عندما اهلا مازول مساء الخير مع رأف لوين ومرحبا يسول يكون ويا تراجوني الدور تاع الدير بوسا نوال دار غروين ام يال تيكت سكرا نزمام ضا يغف نيدن فرني وكان ادنا ويفلاس اول دور ثاقيا ادن مستاي غف وحريش انت زمارف ادن مسلاي ميا ذا قلاغ ذا قور ان اكتوبر قلاغ ذا قور اواردي ذا قور اذ هي ديثزيا الولها غارو ذاوي الوطن الكونسير قذ مارن وعطانا هي اذ هي الحسابات ذا قنن دبليا ذنتان اذا طان امزوارو يتحزن في لوين ذي ثمورثنا ذي ثمورثنا وافر زي بوشحال نيس قاسن نقال يلا وذاويا الهلاك هي العثاف مقارن نيه العثاف الهلاك في ماذيس ذا شو كان ني هوايا اللي خدم الطباع في سبيطارات نتمورث خلق نتد نعلو نتد في ذوك لوين عطاس نتلوك لوين قلان ذي ثمنتي تي ذوك لوين غرز دين اثر الخير وقطاس نتي كوال ذي موضان نغتي ذا هيوظن وحلانت يقلان ذي ثذوك لوين اقيا اثنتي سدوين عرنتي وكان اذعي وننت ستاويلات سدوا نخرتم سنصيحة سو الله بو ذا هيوظن نغضغني يوكن امذانا الحذر إما ننسن الكونسير قد مارن هي ونسيجر وطس الصناف نظن الكونسير يكتحزن أمذن وخاص ينرنا أذاوي ونرنا التقنية في لكل تاوي لفيسيا يتذاوي وطنية ذا شو كان هذه قيم الحساب نموضان الحساب بذلك فيها الفين سيمال يتنرنا ديث ذوي تنا أساقيا ضغا أدن استقسيا غفوا مخدي تليون أذاويا أن الكونسير ذي ثمور ثنا أدن مسلاي غف تقنية في لكو ذو الدواء إن استخدام أساقيا غور نصوض أن استخدام ذي سبيطارة في ثمور ثنا ذا سبيطارة ثم ذوي لكن الدولاء أما ذا المسن إقلان بحريش أن البريفي أدن مسلاي ذا غنيا غفوا ندا يصوض البلان نيا نهيال الكونسير قاقن أسلوين تيبو ذا مسعد العزيز بوتفليقة البلان إقلان ذي 2015-2019 بغا انزار اندا يصوض ذا شو اي سي دي لا انا عرضي وقتنا بنا فطاس قسقسيا النظن ذوين يتواخذ من بغا ذكرى نسبي طرف نتمور ثنا لا كلين فكاون اذا حضرنا على البلاطو نتمديثا كاين الجزائر بوسا هاد زويرا دكتور فتيحه شرف بوزيدان تف بغا ديوت سيكار طبا يخدم ذي البلان كاين اغناو يقعد نسلوين تيكدو ذا البلان ميال الكونسير مرحبا يسم العسلامه يسلمك مرحبا يسون خون ميدا انتيك صباح الخير وكف موضعنا كوفي كي غيدي سلاني غيدي توالين تنمير تنمير ثاني اي بروفيسور اوكال محمد نتان ذا شاف سيرفيس سيرفيس ديالهان سوداوين الكونسير دي سبيطار بني مسوس مرحبا يسك العسلامه يعطيكم الصحه تنمير يسون الكل ميرسي بور لانفيتاسيون تنمير تيكتشنيا اي مي دوسيغ تنمير ثاغني اي مسا رازي ملكا تسلويث تي دوكلا الرحمه يتعاونن اي موضان الكونسير ديال الولايه بومرلاس مرحبا ياسم مرحبا ياسم ونحن ويذاغني ونني تنمير ثنوان بور لانفيتاسيون تنمير هكا قبل نبدو امس لا يضغى غاف وذاويه ان الهلاكيه ذي سقسيا النظام ادنوالي يون يوثن توريق في دهكات من دوكلتنا نبيله مطرف رحموني سينا كاين نغال غال بلاطو الكونسير ذا طانا قديم هل كنت يمذانا نسيك سقواس 150 قبل تلاليث نسيد نايسا ذا طاني لحونا من ذا يمقر تيرني أرقز ثمطوث أمشطوحة مقران لحساب نويذ يتظنن الكونسير سيمال يتاليان ذا قماضال ولا ذي ثمور ثنا يمي غسان النف لحساب نويذ يحوزان طان الكونسير ذي الجزائر يتوض غار 42 ألف ذوق سقواس ويتراجون لحساب ذي يابض غار 48 ألف نيموضان جديد ذي ثقارا نسقواس أقيني إيهين الله ذي الحساب يساقوذن غفيان الدولان ثوثي وكان الدفتي فراث والترفراي إله لكاقيا دوك لني غلن رنان التويلاث رصانتي استراتيجيين تم زواروث ذي سنتيني سرسو سلوين تيكذو ذا عبد العزيز بوتفليقة أنداني سرسيون لبلانا غناو وثمانية وحريشن نخمسان يسقواسن زوج ألاف وخمستاش زوج ألاف وتسعتاش أرى يبدن ميال بطن للكونسير تي استراتيجي في ديهلانس القدار 180 مليار تذريم تيك تخصن إوذاوين لهلا
البلان اكين يغالد سيهم ماضيمي غسان النفل حساب يبوي ذي يتمتساثن سوطان اكين للكونسير ينغس 10% ذا سوري فسوزالي سيد خدم الدولة امي البلان اكين يعنى المحاذرة دو سعدي غار طبيب غفزيه الحال ارنو غرصة كون اندان استخص تذريمت ايو حريشة دو سودي غنيو تنتسقامو تدي لهون سي موضان دو سعدي نسن غار طبيب غفزيه الحال غف مرة لصناف للكونسير ذي ثمورثنا هو ايضا وبالخصوص دليل اخر وقاطع على الالتزام الكلي لفخامه رئيس الجمهوريه في مكافحه مرض السرطان. كيف لا؟ وهو الذي جعل من مرض السرطان مشكل للصحه العموميه ذات اولويه وطنيه تحظى لوحدها بمخطط وطني خماسي واضح المعالم والاهداف وفي مقدماتها التكفل التام والمجاني لمرضى السرطان الجزائريين بأحدث الوسائل العلاجية المبتكرة والمتاحة. وفي مجال الوقاية تم وضع برنامج مدعوم بآليات قانونية وتنظيمية لمكافحة كل عوامل الخطر مثل التدخين والإفطار في تناول الكحول والإدمان على المخدرات إلى جانب التحسيس لتطوير أنماط معيشية سليمة. الكونسير قذمارن ذي الهلاك يطفن مكان مزورون ذي ثمور ثنا إمي لحساب تولاوين يثيوظنن يتصوض غار 12000 ذي قسقواس السان غطاس تولاوين اكيا تفاق نتاسي وطن اكيا تذاوين تغاف زيك الحال 6 ولايات أورنغلايارا 37 مليار يتخصني البيع ندوان الكونسير داينا يقابلن 60% سوين يتساغ الدولة ندوة سي ثموران البراني أرنو غرص التويلات جديد النذاوي سلا راديو تيرابي الترايين ينرنن ذوك شلح البلانا كيانس بدن تتسي سقوما يخدمن ذي مرة ثمي وين تمور ثنا الصوضن تذلين تحداش نيل موسن ويتوراجون أذوجدن ربع النظام ذلولوف ني موضاني دير تزوني لا صغار الموس بيير ماري كوري دي ثمان 6 ولات يسعى نوذاوية غار ثمان سبيطار العسكر نعين نعجان نبليدا نوهر قسنطينة ياكو ذوارقلا ذي الموسن وغوري تتسن لولوف ني موضان ذوك سكواس الولها غسان تزيان غار البيع نتماشينين تنقوران ايدي فغني وذاوية لهلاكا كيا اما ذي سبيطار اثن الدولة نغل بريفي يا راسن تيماشينين نوذاوية سلا راديو تيرابي ماشينين نظن يتغاولن لا تيرابي الموسناقيين سفايدين تسال الحرج نوذاويين سلا راديو طروادي تينيك تحزن القدار مقرن خامن نتفكا يسعى لهلاكاكيا مبلا محوزنت الجوارح اثن تقربن أربعة الموسن جديدن وتعطينا راه هذا اللي نذي بالشر ذي الواد ذي اضرار ياك تيزي وزو ذي الحسابين نرنين غير 17 ني الموسن الول هذا غنث الزيغة في خدام بحريش تزمرت أما ذا الطبع إفرمليين إتقانيين سبيطارات ويجين سكو ونسن غفت ماشينين أجين تجديدين ذو أمشي حذر نيمان سن سيسنت الدولة تسبد داغن نازطان أغنى ونسان لنجرد نويذيه لكينا طن الكونسير إمي ديناتي عيونن أتزار المحويجات سكذاوية ذو سنغس سيثفاتور ثندواوية إمي ثمور ثنة سوفو غدي خيران ذيكسن ضاستا يتعاون اكن تزر ثانيا يبض الحساب نويد يوضنن ذوك سكواس اميان ذين ديس بجنن اكن الحساب نيموضان يتنرني يا السكواس ثمورث الناغ سي ثموراتي مزوران يكستنين غاف القوانين ذوك الناس يدوكلن ذو بديهم هي البطن الكونسير سو ذاوي بطل ذي سبيطارات وطمانا للعامة تتصرف وذاوي الهلاكاكيا نيجن 3 مليار ذوك سكواس دي تمور ثنا طقسنت الحملات نوس علم غافو ذاوي فطن الكونسير على دغا وين قدمار غار ثلاوين ذي الكونسير نزر ما امقران غار يرقازن امي ما يلا يبان ذي الهلاكة كي غاف زيك الحال يسهل وذاوينس كما يبان الدغا في زيك الحال يسهل وذاوينس لما نعم سيار يخدمو مذاني وكن ذا هذه حذر مانيس وقفل هذه وضع هذه ظن نعم ام وكن ذا نعم هذه حصوغا في زيك الحال وقفل ما ذي فاث لوانا نعرضي وكن ذا نعم في وطاسني سقسيا اني ظن لك ذا غاذ نعم ذين في قاوين ندي حضرنا على البلاتو نعم دور ثاقي ليساز وراء سقسيغ بروفيسور اوكال محمد ميكتيني شفت سيرفيس ذي سبيطار النبي
بني مسوس ضعي وكنا بنفذو سوس مسليها ثمزيان كنكاية ذا شو ثو وطنكية أم كارثي دنس فهم وطنا كي الكونسر سي وطن ذا قديم يعني مشي ذا جديد مشي ثورة كاني سفرين هدر فلاسة تستورة بس عند سامينيسيون مولي الاستوار يعني ترمونتي تري تري لوان مي بيان سور يزاد ثورة الكونسر اكسترا اي تو ذا شو ثو الكونسر اكي سي دي سيلول يعني الخلايا تملتيبليينت بلوس كو دابيتود يعني de façon anarchique en quelque sorte tnernin tatas que normalement ce qui fait ça donne des tumeurs les tumeurs elles peuvent se différencier par exemple des kystes etc et tout parce qu'elles peuvent migrer c'est quand des cellules c'est quand des la tumeur elles peuvent se rendre ils peuvent wiyad c'est quand ce qu'on appelle les métastases وكيد الكونسير et ça peut يعني زمر هذه قيس يعني عين الا نقول كل كورد ديفيدي جوه بنادم بيان سور يا دي Il y a des organes qui sont touchés plus que d'autres. Par exemple, l'arthmatose, c'est surtout le cancer du sein, justement. Enfin, on a dit ça. ثانيه ميه عطاس ديك سنت زمرنت تحلونت ميلا ديوانت دي دي لوان وقبل انشتاقي اد المسلي غاف لوك مسا بوزيدا دكتور بوزيدا الميه اسمي ديفان ديك سكوسنا جاين غورا يعني عطانا كيا ظهور نتمتي ان بروبليم دو سونتي بوبليك اي قاعد كنس لوين تي دوزا البلان كي ضغا ذا شوت البلان كي اغناو ايدي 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 دولاي ولكن هذه اليوم هي لا طناقيا للكونسير Il s'est joué son excellence, le président de la République, il a déclaré le cancer comme problème de santé publique en 2012. Erreur, la khatar sa mour sna sa'da par des transitions épidémiologiques, démographiques et socio-économiques très accélérées. Et mid nbou l'istiqlal nla 10 millions ni dzairiyin turaq la nfwas 40 millions. Et depuis l'indépendance, l'espérance de vie moyenne de l'Algérien, c'est là 45 ans. Tora, elle est de 77 ans. Et puis, Manuel a mis une lettre à Chine, Maulana, Zik, a mis tout un tige. Noël a blis, donné une note de dil, bzef, de dil. Puis, d'une façon. Très accéléré, très rapide. FDA, donc le président de la République, il a déclaré ça comme problème de santé majeur. En bas, il l'a déclaré chantier présidentiel. Et il a désigné le professeur Messaoud Zitouni en 2012. باش توالين بلي ديجا الى تخمم يعني تخمم قبل البروفيسور زيتوني يخدم ان ايتا دي ليو il a présenté deux rapports, un premier rapport en juin 2013, un deuxième rapport de recommandation générale en octobre 2013, et c'est sur la base des rapports aiguignants qui étaient très, presque exhaustifs de la situation de la prise en charge de Nimovan que le président de la République a ordonné le plan cancer. Le plan aiguignant, c'était une concertation. Yani, le professeur Zitouni, il bouide les spécialistes, les experts algériens, à Cooktmorth. Mais je suis là, oui, avec Ndzaïr. Il se passe à Cooktmorth. Il a pris l'avis des autres ministères, l'avis des gestionnaires, l'avis des sociétés savantes, etc., etc. C'est comme ça que le plan. Guinée, il a été présenté en octobre 2014 et le président de la République l'a adopté, il a été adopté totalement en Conseil des ministres le 24 mai 2015. L'institutionnalisation Yagil Plan Nord, c'est une chose très très importante, le système de santé algérien Nord. L'intimura, il remet le plan à Guinée à Mélkounia, d'un ticket long adopté. Mais je crois que l'intimura, il fait qu'un à Guinée, il y a le jihad, le pouvoir et les professionnels, en ayant un plan, c'est-à-dire une stratégie
qui doit être réfléchi sur les 5 et même les 10 prochaines années, Inch'Allah. Alors, le communiqué le Conseil des ministres, qui a été présidé par son Excellence le Président de la République, il a été mis en place un comité de pilotage et de suivi. Mm-hmm. Et le coordonnateur est le professeur Zitouni. C'est le professeur Zitouni, il a mis en place ce comité, mais il a mis en place des groupes pour chaque axe stratégique. Il y a 8 axes stratégiques, je vais passer rapidement. Mm-hmm. Le premier, la prévention, les facteurs de risque, mais surtout l'guerra afdokhan. Le deuxième axe stratégique, c'est le dépistage de certains cancers. La cible, c'est le dépistage du cancer du sein. Le troisième axe, c'est le traitement, le diagnostic. Le diagnostic, il est vite posé. À la khatar, comme le disait le professeur Oukal, plus un tafamouzin n'est pas vivre, plus l'aladjin, c'est les khfif. Le quatrième axe, c'est comment redynamiser le traitement. Le cinquième axe, c'est toute l'information sanitaire. Les registres, la stratégie de communication. L'autre axe, c'est l'accueil, l'accompagnement des malades. À la khatar, quand on avait fait l'état des lieux, c'est qu'un mouzin ima diawd, comment il est pris en charge, le cancer, c'est une maladie qui est un peu particulière, elle est difficile à vivre. Le septième axe, il concerne la recherche et surtout la formation. Parce que la formation, elle est très importante pour tous les professionnels qui s'occupent du cancer. Et le huitième axe, c'est l'axe, c'est le nerf de... C'est le financement. Et dans ce cas, il y a un budget qui a été adopté, qui est de 180 milliards de dinars, en plus d'un fonds spécial de lutte contre le cancer. أكذا ذوقي ذين يعني لان يركو لي البلانغينا القلق ديني ذوقنار يعني عم يخدمم لك ذلك السبيطار تنزل يعني ذا شو ديرنا البلانغينا إيو ذاويا بطن الكونسير ذي ثمورثنا وقبل أد مسلي غيذ مساء غزيد غاف ذوق لوين خطر ليز أسوسياسيون عتي ذوق لوين جس عن تتس إنه دور ذي ثمتين إيو سعلم على دغ في الكونسير جذ مرن أسجاي ضار بروفيسور وكيل الخنوية ذي بني مسوس تداوي مير كلية لصنف من الكونسير إيجلان تو لي تيب لي تيب دو كونسير سون سواني اي سي اش دو بني مسوس اي ان بارتيكولي الكونسير دو سان باسكو نسيكت في النطاس يعني لا ماجور بارتي يعني سي الكونسير دو سان سا ريبريزونت ا بوبري 30 à 40% 30 à 40% de l'activité d'un service d'oncologie médicale يعني qui خدم الكونسير دو سان اي غرض الكونسير غيزمرن يدي تفان يعني سواطا سيمال يتنرني سي با سبيسيفيك على الجزائري ماشي الجزائر كان يعني كيجي دون لو موند اونتيي شي لا فام لو كونسير دو سان سي لو بلو فريكون بتاتر لوريجين سون دون لي فاكتور دو ريسك سادير لو شونجمون دو مود دو في ثم توس سادير مكتعاش دون الباسي مكتعاش صوره سي با دو تو لا ميم شوز elle est plus occupée, elle a une alimentation différente, ça a une vie différente. Derrière, les femmes ont derrière tasse, c'est réduit. La première grossesse, c'est tardif, alors qu'on sait que les grossesses, ça protège contre le cancer du sein. Plus c'est précoce, c'est-à-dire que les femmes ont des réussites, mais c'est kiff-kiff, mais à partir de 30 ans. La contraception, les femmes ne prennent pas de contraception. Elles prennent des contraceptions. Il y a ce qu'on appelle aussi les inducteurs de l'ovulation. C'est-à-dire provoquer une grossesse. C'est-à-dire qu'il y a un tas de transformations qui concernent yani, la femme qui fait que l'incidence du cancer du sein a augmenté, même s'est multipliée de façon importante. Oui, surtout le mode de vie. Le mode de vie de la femme, il a complètement changé. Si vous prenez la femme dans les années 70
إثورة الفي با دو لا ميم فاسون سي كومبليتمون ديفير. وتاس نطبقارن ماشي سوا الكونسير كذمارن لا معناير كل صناف الكونسير نو الفند تبانن السبا إمي ذا في دلاكيا ديلان دي تودار في كمذانن ألا دغا كوين نسيت يقد جانا ساكيا دي تودار في النار يعني أمشي نتي دير ساكيا دونك دير ناس زيكني أفان ذا نشتاكي جان تبانن دو تاس تاس صناف الكونسير. وي اون بارتيكولي اون بارتيكولي الكونسير دو سان باسكو غار جوستومون دي سما عيشتك كثر مكعشن الغاشي Fera, ils sont plus stressés, hein, là, la mode de vie elle est plus rapide, la tasse, etc. Et tout. Par exemple, il y a des études qui sont faites, par exemple, l'obésité et le cancer du sein. Il y a une relation entre l'obésité et le cancer du sein, parce que la graisse, elle fabrique des œstrogènes, et les œstrogènes, on sait qu'ils sont incriminés, les hormones qui sont incriminées dans le cancer du sein. Donc les femmes obèses, elles sont plus à risque que les femmes qui sont actives. Si donc on compare l'activité des femmes, par exemple, elles sont tout le temps actives, soit elles ont des professions, mais des professions sédentaires. C'est-à-dire, où lèche l'activité physique à tasse, et puis même le sport, peu de gens font du sport, etc. Et tout, ça se répercute sur le, comme facteur de risque. Le diabète aussi, il est incriminé dans le cancer du sein. Avant, on avait moins de diabétiques. Là, il y a plus de diabétiques. نولي دغا ايضا ما الى دغا الحمله في نوسع لمس الى ذيك السنت كوا نشتاقي ولكن مثلا اثق وطاس انت كل زمان ذي حذر ما نسو قبل ذي يعوض يعني بيان سور جوستومون سي اون ايفيت ان بو يعني يا دي فاكتور دو ريسك اون بو با ايفيتي مي لنس حطاس لي فاكتور كي كون بو ايفيتي اون فوزون باغ اكزومبل دو لاكتيفيتي فيزيك اون ايفيتون لو تابا اون ايفيتون الكول يا دي شوز Elles sont incriminées, si on peut les éviter, ça réduit. On ne dit pas que ça enlève le risque, mais ça réduit de façon importante. Ça casse le risque. مساء غازي كونو ذي وتسير ذوك لي وين قلنا ذي ثمورتنا نحصل لنا توطاس نت ذوك لي وين كس عن دور ذم قران ذوك سعلم وذعني ذي المعاونة يتكنت اي موضان الدغاثي لوين هل كان الكونسير قذ مارن كونو يتسي ذوك لا قلنا ذي الولاية نبو مردس ذا لو كان عطم سلاف شي طغاف ذوك لايقين ونميتي تخذ مم وذا شكي مي جانتي مني وكنا تصفدت ذي ذوك لايقين ثان مرتين وان كوني ستين اسوسياسيون دي خلقن ذي 2013 En 2013, janvier 2013, parce que nous avons un dard de ce qu'on a fait le cancer, mais nous avons aussi un cancer de colon. Alors, en 2004, il y a بون كي الحمد لله ذي واق حدير الحمد لله الله يسلمك حنا ذي واق حدير اي بي شغل ودي الحياه راه ما كان مدن هضر كي دي قاب بروفيسور وكال ثم توتال مثل جيماني ست الحور ايتو سي فري سيد كي الصدمه سي تان شوك مي زري بلي ك جا ان كونسير مي الحمد لله يوني دي ميوني سام الاراده يعني يطف دي ربي سبحانه الحمد لله ذي واق حلير وابخي خدمه هكا دي سبيطارات قبل ما نسعى كان لاسوسياسيون ياكي خدمه دي سبيطارات زان خمس سنين هكا تدور لي زوبيتو بنمسوس القبه مايو ان بو بارتو الفكره ياكي لاسوسياسيون توساد سي البروفيسور معاوي يدينا باسكو نتا دي اوبيرين لا بروميير فوا il est hospitalisé à l'hôpital de Qubba. Il y a des gens qui ont été hospitalisés à l'hôpital de Qubba. Mais il y a des gens qui ont été hospitalisés à une association des malades à l'agrément. Alors, si il y a des gens qui ont été une association باش نعاونها كاع إيموضان قال كاين. ماشي اسوشي نتعاون ما ماشي نتعاون. وانا كنا ما دينا راك اسوشي نتعاون ما ديجا ما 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 الحظ في الليسن انت تسونسيبيليزي لي جون باش كني نخدم منو ديبيستاج نير باش كني وتصاوض لنا راه المرحله نهلك هاكيا ثاقي تم زواروث ما دروح اديني غدا راه كاع لوماجي كل ميديسان لي بروفيسور سيكسنا كاع بروفيسور اوكال هي يقتدونا طاست تذكرينا الرحمن يقتسوني يقولينا الميدي زوراد نجرجر هذه زوراد نبو مرداس هكا دي الجزائر نخدم دينا لي ديبيستاج دي جورني دو سونسيبيليزاسيون هي ثم طوس
استفادت عطاس سي الحوايج جاكيا ينخدم يقد انا كيدنا لي ميديسان لي بروفيسور كاع باسكو نبض على الحاجه كني درنا دكتور زيتو بوزيده في البلان انتي كونسير ارمي ثم الطوث نسحى اشحال من الخلاث اللي قلاني ذنغا كادي لاسوسياسيون اي ومن جوغ ود كي سارا لو ساينس تخدم جوغ سوفا تخدم دي بيستاج في واع في ذيك الحال و سبيدارا باش كني ادكس اخفينس كومبليتمون تقصد كان ام ذقني كان يقهلكن ام ذقني كان يقهلكن اتسن صغار تاعش سواراويس سو خميس وقيد تقي الفرح النا ضم قران ما نولي نبو اد نسكس يوث ذي المياه يود ذي المياه ما الا تحلى سيد وقيد ذي الفرح النار هاثو لذي مذان المارك ميدوالي انت مين يعي ميثو نظ تحلي ذي نسن ديانو نفوذ ذم قران يوكني اذا من نبليا اطانا قي خاسا كني سقوى يعني امذان ذا شو كان ما ذي لمذان يحصاب لما ذي واع اذي يحلو يزمر ذي يحلو كا ام ثميني وذي وغال غارثو ذا فيس ما الا قد سان الاراد سان الكوغاج سان لا فولونتي ودارنو اذ تفن ربي سبحانه باسكو عقلا ما نتوالي هكا ما نلحو هكا في ثوذريني باسكو ثم الطوط مازالي تتقعد ثم الطوط مازالي تقارض وتروح غارا باش تولي الطبيب وكذا تتقعد لا رياكسيون ني اسيني عقل لك من سهل كذا ثم الى قا ثم الطوط الى قا اتكس توكذين بشكل ني وتصوض على الهلكه كي اكي يعني من مقلق ويني دي تنولفون الهلكه في دي تنولفون وغال المدنيه كنت قلنا بروفيسور نروح ناخذ من نروح ناخذ من البيلون خاطر تقوذن اي الى كرا ارفن ذي كان سنه ما كدني الكونسير يزمر ذي حازير كل الجوارح يقلان ذوق مذان اسكي سند مسا غازي غاف الكوراج يعني غاف فوغس ديك زعما ذي ساعه مذان معناها واحد صورت كفويره اي وذاوي الهلكه كي اساكي ذي سبيطارات تمورثنا اي ضرر لانت التقنيين يقوى ثاني وكان انقفل اطالنجيا ثورا كاستيون دي تكنيك يعني حاجه لي تكنيك سوسوا بور لي ميديكامون لا كو سوسوا لا راديو ثيرابي كو سوسوا بور لا شيروجي تمورثنا يعني لي براتيكمون ايدونتيك جو ديري ايدونتيك اسكي سو في ا ليترونجي دون لو موند دون اوروب اكسترا اي تو كو سوسوا بور لا شيروجي ثورا ستفض باغ اكزومبل لا شيروجي ملي قال تطور راه مليح مي لي ديرنيير زاني كات السنه كي نقولا باغ اكزومبل تروح تهضر دي زوبيتو دي سوبيرين لو فوا باغ اكزومبل الوغ كيزيك سوبيرين لو فوا بور سكي دو ميديكامون دو لا شيميوثيرابي نو دي ثيرابي سيبلي اون ا براتيكمون لي ديرنيي تراتمون سون ديسبونيبل شي نو اي بور لا راديو ثيرابي لي زاباراي كي سون اشتي باز بور لي نوفو سونتر سي دي زاباراي دو ديرنيير تكنولوجي نيقال باغ اكزومبل سي فو بروني لي زاباراي دي زاني 80 باغ اكزومبل سي ايز يوتيليزي الكوبالت سي با بريسي سا يعني تشويرا طان كان نلعب في الجنان نو سا دير كو السيبل با اونيكمون ان ثاني باغ كونتر لي زاباراي لان ثورا سا بيرمي يعني السيبلين لاباري ني كان لاطان ني كان وستو شويه ريم صدر ينوضن النار سا بيرمي ديفيتي سارتان زيفي سكوندار سا دير باسكي غار اللي كانت كي بون سيفري لا لهلاك الا دوايا كات ينفع مي تسكت دي زانكونفينيون فوالا اي بلوس اون اون ميور تكنولوجي تنقاسن لي زانكونفينيون كي لي ديغاي كي كولاتيرو سكي في لو ماتيريال ثورا اكزيستون كو سوا ا الجي ميم دون سورتو جوستومون dans les centres qui sont à l'intérieur du pays. Ils ont du matériel qui est très sophistiqué et qui permet de soigner dans de meilleures conditions à Tanaki. Le Canada ne s'est pas fait de win notre concert qui est le mois d'octobre. Est-ce que tu as fait de win? La durée. D'abord la chirurgie. La chirurgie ça dure pas. سا دور اون جورني يعني نشلح كي يعني الدواء نشلح بصح طيلا لا طاس من بعد سا ديبون الستاد دو لا مالادي سورا باغ اكزومبل شو اون انسيست نكوني سور الديبيستاج ما ديري اطان او تو ديبي ازمر الحال لا شيروجي تكفي ذاين
ابري لا شيروجي لا دام لي غيري فهاد الحاله هذايا بصح ما الا يعني الحال شويه باز بار لي غونغليون نغي الحار اسمو ولا سا دوموند ان بو بلوس دو تريتمون الوغ لا شيميوثيرابي سا بو دوري 3 موا 6 موا بار اكزومبل لا راديوثيرابي سا بو دوري 1 موا 1 موا اي دمي Et puis, des fois, il y a des traitements qui durent pendant 5 ans. Mais c'est des traitements plus simples, c'est de l'hormonothérapie. C'est-à-dire que c'est des traitements qui bloquent les hormones. Mm-hmm. Parce qu'il y a tout le monde, les hormones, elles ont un rôle du cancer du sein. Mm-hmm. Donc, parmi les traitements du cancer du sein, il y a des traitements qui bloquent les hormones. Mm-hmm. Et aussi, ça peut se donner pendant des années. C'est des comprimés, c'est un comprimé par jour que. Pendant une durée qui peut aller de 5 voire même jusqu'à 10 ans. كان على لماذا دكتور بوزيد ذا عرف البلانيغي عرف دو مسلايض يبدا دوك سكواسني عن 2015 هارس اساكيا تصوم دغار خمسه نيس كواسن معناها ذوك وانا راك كي سور التيران امشي دي لقديش نون امشي كتيلي لك سبيطارات كوذ لي سونتر عند تداوينا طانيغي دابور Le comité de pilotage, il redonne des groupes de réflexion. Les groupes égénias, ils sont formés d'experts algériens. Ils mettent fort le groupe, par exemple, radiothérapie, puisque la radiothérapie, ils mettent les centres, Idilin, Betna, Anneba, Stif, Ouharan, les centres de radiothérapie privés, quatre centres d'égénie, Dair, un centre à Tizi Ouzou. Aqlan tsrajou d'autres centres inchallah hada adlin fin 2018 début 2019 les appareils mkhidina professeur Oukal ils sont de très très haute technicité mais bach nkhdem une très très bonne rentabilité les appareillages gagné de l'Algérie elle a acquis il faut que le personnel il faut qu'il y ait une organisation atva c'est très important la maintenance tous les aspects hygiéniques qui sont afférents Le groupe Aguinéa, ils réfléchissent pour yani, faire les choses régulièrement. Mais je n'ai rien appareil, il est tombé en panne, pourquoi non ? Il faut qu'il y ait un suivi. Il faut que les professionnels, le manipulateur, le physicien médical, le radiothérapeute et tout, l'appareil Aguinéa, qu'ils le rentabilisent. C'est ça Voilà. Ça, par exemple, la radiothérapie. Un autre groupe qui est très intéressant au niveau du comité de pilotage, c'est le groupe pharmacie oncologique. La pharmacie oncologique a gagné l'escaneca. Toura, vu le nombre de mouvements, le nombre a gagné, c'est normal de dire non, elle a fait un tour, ou il dit, mais risque là. Il faut que Douaoui a gagné d'un tiers. Très cher, professeur Oukal, et Yahsa, parce que lui, il est spécialiste en oncologie médicale. Il faut une stratégie. Les pharmaciens, ils s'occupent de comment gérer ces produits, comment, par exemple, mettre en place des unités de reconstitution. On rationalise le plus possible les médicaments et tous les Algériens. Elles seront le même traitement dans les meilleures conditions et les mêmes conditions. Parfaitement. Oui, la khatar, c'est des molécules qui sont très spécialisées, mais je crois que le professeur Oukal... Sur le temps, on ne fabrique pas des produits d'oncologie pour l'instant en Algérie. Mais je crois qu'il y a l'un des projets, effectivement, chacun des laboratoires qui sont installés en Algérie, pour que d'ici peut-être l'année prochaine, dans 2 ans, il y aura des produits de cancérologie qui seront fabriqués en Algérie. Pour l'instant, ce qui est fabriqué, c'est les autres médicaments, les antibiotiques, les autres. Mais pour la cancérologie, je pense que d'ici une année ou là 2 ans, il y aura des produits de cancérologie qui seront fabriqués en Algérie. Mais c'est-à-dire, le temps qui, tout est importé. Les médicaments d'oncologie... Oui, ça doit un professeur Actuellement, bon, la majorité des médicaments l'aiment. Les Movan, ils sont satisfaits. D'autant plus,
Je ne sais pas si on peut revenir un petit peu en arrière. Nous allons chouiller de faire. Nkini, j'ai travaillé à Marie Curie jusqu'à 2010. En 2010, on avait des problèmes de rendez-vous énormes pour la chimiothérapie. Je ne parle pas de la radiothérapie. La chimiothérapie, les malades, c'est où ils ont des rendez-vous sur 3 mois à peu près. Qu'est-ce qui s'est passé en 2010? Il y a eu l'ouverture à Alger, c'est-à-dire les Zaïres, un service à Rouiba, un autre service à Beni Mssous. Les deux services qui ont permis de contenir la... Et actuellement, les rendez-vous, c'est au maximum une quinzaine de jours. C'est-à-dire qu'un Moudine, dans un service, que ce soit pas à Rouibana, à Benimsous, il se présente, il est vu, il se ramène un dossier. 15 jours après, au maximum, ils vivent le traitement. C'est une très bonne chose, à mon avis. Entre-temps, bien sûr, entre-temps, les malades, la demande elle est encore plus forte. Elle est encore plus forte. C'est pour ça, à mon sens, il faudra peut-être réfléchir à l'avenir, qu'il y ait peut-être un grand centre à Alger qui puisse justement absorber... toute cette demande future. Là, on va les centres qui ont été le centre de Tizi Ouzou et Glen Vidraben Khda. Il va ouvrir peut-être incessamment. Nous avons la fin 2018, mais c'est vrai qu'il faut une femme d'antique. Ce sont des infrastructures qui sont très bien. Il faut une femme d'antique. Nous avons une femme ان شاء الله هذه لي دون دو بون كونديسيون كما كيدينا بروفيسور خاطر نشتاقي نقصن الحرسي لاني قلا في السبيطار لاقي لي فيت زاير بيغي ماري كوري خاطر اي ميغل دي السونتر بلي دافي سطيفه كنيفوي لي الحل ندنو ساعه سيفنا راه طاس دارني سي ثامويني بعدني وكن ادروحن خاطر اطان ستيما ديس العفاف مي انا مظني انا العفاف ني ظني وكن اديف ندا اري ذا واد نوال اد نوال الكونسير كذمار انا بروفيسور نند ثلاوي الناس اللي يتحاز وطنيا في ضرد كرا نسبث لمعنى انواع العمر ذي دي تبان سواتاس alors dans le monde n'étant ni qu'à en Europe généralement c'est un âge avancé la moyenne d'âge par exemple en Europe c'est 60 ans mais nous connais alors là comme c'est la population est les jeunes l'âge il est encore plus précoce 40-45 ans c'est l'âge un des là commencer déjà le cancer du sein. D'ailleurs, c'est pour ça que le dépistage à Kathora, ailleurs par exemple, il le commence à 50 ans, c'est-à-dire 10 ans avant la moyenne d'âge. Nous, comme c'est 45-50 ans, donc il est recommandé de commencer le dépistage à l'âge de 40 ans. Alors, 20 ans, déjà la femme, elle commence à s'inquiéter, même si elle n'a rien, elle peut faire une échographie, une mammographie, pour voir à peu près, pour éliminer quelque chose qui peut exister au début. بدايه بطانكي عطاني تيلي ازمار ديال عامين كاسيني سكواسني وكنا ديفان وكنا ديفان ديال سمطوط بلي ثوفن وقبل ازمار ديال يسلم عنو اتفقنا راه ما الا وي ازمار ديال خلق افون بيان سور سا بو ميتر دي زاني بور كو باش ديفين الهلاك من كوني البلوز امبورطون بور نو سي كو ادني في الهلاك كي قبل ما دي دوم دي سمبتوم سي قبل ما تحس موضينت À ce moment-là, on est sûr de soigner convenablement et de façon, en garantie en quelque sorte, à 100%. C'est très important. Donc une souffrance un petit de même pas le seul qui ramène une certaine ou une vingtaine de fois une souffrance un petit on connaît clair ma cas de gueule à gueule à wardé mais à caran à gueule à wardé نخدم bien sûr en collaboration avec la direction de la santé de la ville de Boumerdès نخدمي في اشحال هي كي نكون نبدا سي 2014 لو ديبيستاج كونسير دو سان ديال لا ولايه مي بون اديني نحضر تيكلتا عدان افيك لو بروفيسور زيتوني يجي حسفة اتساطاس وفرحة اون بليس اتساطاس حسفة باسكو في دموغرا غير اتسايا وفرحة يمي في دموغرا لكني نهضر في بلون تي كونسير اكيان اكود لي ديبيستاج اكيان ان شاء الله نكون نخدم لي ديبيستاج مي سيان ارزداف ان رنو نسعد مليح مليح لو ديبيستاج اكيان الى نخدم
نكني نتصوّد نعم ده هذا رديد فندن صراحه نعم ده نتصوّد سيدوران عند عند ميلا بس كنا نختار المناطق نائية بشكل انك انك ان نرصدنا لي تابو ايتلاوين وكني ادفانت الاختاري كان اقلا نخدم دي ولايه بومرداس نخدم لو 6 اكتوبر نخدمي دي بغليه اي لو 13 دي كاب جنات اي لو 20 ان شاء الله اريغي لي دي سوق الحد بولي كلينيك سوق الحد لو 27 اريغي لي 14 كني قلا يذن غاكا بروفيسور اوكال دي ماري تيلي تدوك لي نرحمه وين دارني ما رانا في ثم توثني ان كاسيس بي نتشقعاف نتشقعاف هكا لي بروفيسور اكي لي ميدسان اكي هنا الى ترفض دارني اون شارج يرفض امورين هنا كون اكسبليك سارتان شوز اللي قد نفهمها Le dépistage, qui, au fait, les associations, ce n'est pas réellement le dépistage qu'on fait. Mmh. En fait, c'est beaucoup plus des campagnes de sensibilisation. De sensibilisation. Voilà. Mmh. Parce que le dépistage, si on veut comprendre ce que c'est que le dépistage, il y a ce qu'on appelle le dépistage organisé. Mmh. Et c'est l'État qui l'organise. Et il l'organise à grande échelle et on doit inviter toutes les femmes d'une région donnée. Par exemple, si on fait une campagne dans une wilaya, on prend la wilaya de Boumerdès, l'État, qu'est-ce qu'il fait? Il prend un registre où il y a toutes les femmes qui ont 40 ans et plus, 40 ans à 70 ans, et il les invite d'une façon organisée à faire une mammographie. Et cette mammographie, elle doit être interprétée par des gens qui sont habilités justement à interpréter ce genre de... Ce n'est pas une mammographie de diagnostic, c'est quelque chose qui est complètement différente. La mammographie de dépistage, elle est encore plus difficile. Et ça demande des personnes qui ont l'habitude de lire. Alors ils exigent au moins 300 mammographies par an, sinon, il n'est pas habilité à faire la mammographie. Il y a ce qu'on appelle une deuxième lecture. C'est-à-dire que deux radiologues ont fait la mammographie, même tafaqni, c'est la même chose. C'est OK, sinon, on fait appel à une troisième personne. Un radiologue suisse, la mammographie. Et cette mammographie, quand elle est normale, on réinvite, c'est-à-dire nous avons des la mammographie. C'est ça un dépistage organisé. Ce qui est fait par les gens, c'est beaucoup plus ce qu'on appelle un dépistage individuel. Individuel, c'est-à-dire certaines personnes, quand elles sont sensibilisées, c'est bien qu'elles ont fait des mammographies dans ce cas-là. Le dépistage, par contre, qui est visé, il y a eu une campagne qui a été faite, enfin un dépistage pilote à Biskra, qui a été faite même dans le cadre du plan cancer, et ça a touché pratiquement, je dirais 80% des femmes de Biskra qui ont plus de 40 ans. Et cette campagne, ce n'est pas encore le vrai dépistage organisé, c'est une tentative pour avoir un azaras que la possibilité, comment on peut faire, quels sont les moyens indispensables et tout. À ce moment-là, l'État dit, Wali, est-ce que ça a les moyens pour faire un dépistage national, c'est-à-dire qui va toucher le gène. Justement, peut-être Mme Bouzida va donner des... Justement, nous connaissons au niveau du comité de pilotage, le professeur Zitouni Hervé Linus. C'est le dépistage, c'est l'organisation du dépistage du cancer du sein. On se réjouira que le mois d'octobre, comme c'est le premier cancer, il y a un ami qui dit, professeur Oukal, donc il faut annuler un vigus extra. Dans le cadre du comité EGIA, nous avons un programme national de dépistage du cancer du sein, mais nous avons pour l'organisation dans 5 zones pilotes. Alors, qu'est-ce qui est c'est que le ministère de la Santé, on a fait appel au ministère de l'Emploi, du Travail, de l'Emploi et de la Sécurité sociale. La Khatanoutni, c'est un des centres d'imagerie médicale, puisque le dépistage du cancer du sein, il repose sur la mammographie, sur l'échographie mammaire et sur l'IRM s'il y a un problème. Madame Razi, les associations le dépistage, les campagnes de dépistage et tout, nous connaissons notre but ultime, c'est de mettre en place des structures de gestion pour la mise en place d'un programme organisé du dépistage du cancer du sein. Et docteur Bouzida on a mis en place un comité,
On a défini d'abord la population cible. On a beaucoup réfléchi à la khatar pour faire un dépistage. Mais les femmes de 40 à 65 ans. À la khatar, on a un but. On a étudié le cancer du sein dans notre pays. On a fait un état des lieux. Est-ce qu'on peut mettre en place un dépistage? On aurait pu le faire dans plusieurs, sur le plan national. Mmh. On a préféré, dans un premier temps, le mettre dans 5 zones pilotes. Alors, les zones pilotes guinéennes, Tipaza, Biskra, Constantine, Mernia, Constantine et Djidjil, Mernia et Lrouat. Pourquoi Biskra? Parce qu'il y avait déjà une tentative, voilà. Et puis on a choisi des zones un peu différentes. Et les régions, elles sont très différentes et très spécifiques. Déjà, les campagnes de sensibilisation, de communication, elles sont différentes. On a des gens qui sont d'ailleurs, par exemple, la fin du mois d'octobre, inshallah, nous allons mettre en place les structures de gestion avec le ministère de la Santé, avec qui on travaille beaucoup, et elles vont être mises en place. Le cahier de charge, il est prêt. Et le travail sur le terrain va commencer. Mais ce qu'il faut, Dante, moi je voudrais insister sur ça, il vaut mieux un tof le temps, c'est-à-dire on prend le temps de bien réfléchir l'organisation, plutôt que de se précipiter. Oui, mais entre-temps, nous connaissons ça, il y a le dépistage individuel qui est fait, on ne l'arrêtera pas. C'est-à-dire que les campagnes de sensibilisation de toutes les associations qui vraient, on leur rend hommage parce qu'elles font un travail. Les femmes, elles sont en les mammographies. Ça, c'est une chose. La deuxième chose, il y a le dépistage, c'est-à-dire des femmes à risque. Il y a tout un programme. Il m'a dit un cancer du sein. Les femmes de sa famille proche, il y a qui parviennent. Les médecins, une mammographie, elles sont suivies. Déjà, on a ces deux créneaux, le dépistage individuel et le dépistage familial qui est fait. Nous connaissons un CRM, on met, comme dans les pays développés, une véritable organisation du dépistage du cancer du sein. Je voulais ajouter pour la question, le dépistage. En fait, le dépistage, on ne peut pas dépister, il n'y a que les cancers, par exemple. La première condition, il y a un dépistage d'un cancer, il est fréquent. C'est-à-dire qu'il y a un cancer. Par exemple, si un cancer il est rare, ça ne sert à rien de faire le dépistage. Je ne sais pas combien de personnes, 1 million de personnes pour détecter une personne. Ce n'est pas rentable un dépistage comme ça. Par contre, le cancer du sein, justement, le cancer du sein il est très fréquent, il justifie en quelque sorte un dépistage organisé. En quelque sorte, le dépistage ne s'adresse qu'aux cancers les plus fréquents. Aussi, la ville de le dépistage, docteur Bouzida, le dépistage individuel, il est toujours en cours, bien sûr. Dès que tu as un centre d'imagerie, c'est-à-dire un centre où elle demande les radios, elle demande à faire. Déjà un médecin généraliste, elle peut aller consulter chez un médecin généraliste. Elle sait si une prescription, si une demande pour faire une mammographie, il va l'orienter justement à un endroit où elle demande les mammographies. La mammographie, déjà le radiologue, avant de lui remettre le sein, il va l'analyser. S'il ne trouve rien, à ce moment-là, par contre, s'il trouve quelque chose ou il suspecte quelque chose, on va faire appel peut-être à une deuxième lecture.
Ça permet de mobiliser le maximum de personnes. Ça mobilise les médias, ça mobilise tout le monde. C'est pour ça qu'on a fait le mois d'octobre rose. C'est-à-dire, vous ne pouvez pas mobiliser tout le monde pendant toute l'année. Mais l'activité, elle continue toute l'année. Que ce soit le traitement, le dépistage, tout le reste se fait toute l'année. Mais la mobilisation, c'est vrai que de mobiliser les médias, toutes les structures, etc. et tout, pendant un mois, c'est quand même important. نظن ذعني سوازاليس خدمت تسيخرا نتذوك ليوين تسعزل ضم قران ذقوذاوي ذاقي ما يفاث ثمتوث ثهليش ألا دغاثي ذنك خدم لابلاسيون محسوب أم بعد أذوية يتكمل أم بعد مرة مذي لذيني محلن محلة خطر يعني ثمانة نفسي في ناس أرثي جرا وذيني سعنا يعني ذي نسوري في النظام نذوي سعنا زلنا مقران سيفري صدر un des points importants justement de la prise en charge thérapeutique et le plan cancer il en a pas c'est la prise en charge psychologique نظرا بلي كون كوا وين يهلك نطان الكونسير يسعى كو ميم دي ريبيركسيون سور لو كومبورتمون اينوس سور لا بسيكولوجي اكسيتيرا اي تو اي لا بريز اون شارج بسيكولوجيك ال كومونس ا بارتير دو ديغنوستيك سام زوارو ماشي حاشا ما دنكارونا هذا شو دونك ديل ديبي ديجا لانونس سادير ما تسعى المضيون بلي يسعى اطانا يكث S'il n'est pas pris en charge, il risque d'avoir un choc, il risque de... voilà, les répercussions. Ça, s'il est soutenu, que ce soit par une prise en charge psychologique, déjà le médecin lui-même, il le soutient psychologiquement. Sinon, dans les services équipes de cancérologie, habituellement, il y a des psychologues, des oncopsychologues qui s'occupent de ce côté, de ce volet qui est important. دكتور بوزيدا حسب نقارب اللي اللي ميون سنيني صعيب الكونسير ام زنزله وخميس كل عمريس سي ان فري كي كودو القرار ولا ديسم يعني باتاناغي يعني ميم نكوني من ساعه كي ان كوليغ نحسو باللي ساعه غوماس نتخمم في لاس ديفيرامون دون الكادر دو بلان اون ا فريمون انسيستي سور لاكومبانيومون ايكي بسيكولوجيك نو موضين Mais il y a un petit familier. Voilà, mais par exemple, ça me touche, il y a un cancer du sein. Mais ça a déjà, il faut même se faire un gazis, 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 pour qu'il y ait une formation des psychologues. Mais la première promotion des psychologues à Guinée, elle a eu une première partie de formation et la deuxième, elle va commencer, je pense, au mois de novembre. Les psychologues, il faut qu'ils soient formés pour le cancer et le cancer. Et c'est très très important cet accompagnement. C'est une grande partie du traitement. وي ذيني ساعه نزال ذنب قران ذن نفس نوذاويه ذن نفس نوذاويه مسا غازي تسنت الضرور هنا كاث لوين يدي موكر نوهورن النيه يعني زياده غفله في الهلاك يسعنت تسنت لوين ما كدنيغ جنت تيرقز نسنت فرنت ذيك خامن نسنت ارتيكارا وي اتاس اتاس يعني لن الحمد لله يعني لن تو يرجزن سيرتو اكتيالمون لن يرجزن يفهمن يعني الموقف انت متطوفي تسيليني هيدا سي كوتي تحلو تبدا تبدني هيدا سيتو مي يعني لا ماجوريتي سمح ما فولا لا ماجوريتي طلقني جون الاثيلاوين سن هذا ماذا مزرا بليك تهلك الكونسير دايوغ ما ثاوض لو تريتمون لا شيميو ثيرابي ني عطاو لا بلاسيون بون اتيج الوغ يمكن الدينير دوينا سي لو دوزيام كونسير باسكو الوقت ايا تحوج ثمطوثني هذه اللي ورقزني غير ثماس c'est un soutien pour elle c'est de me dire courage elle dit les yidis ou même normalement même il va même il va ou elle gagne des yidis ça me tourne ni mais c'est de le moment ni il y a des quelques ni ni qui fait là à travers la chimiothérapie ni qui travaille la ablation
نثني مدلا وين قاعدين لي ديلوبيتال نهار تخدم لابلاسيون ديال الوقت اللي قاعد الوغ خمطو فني اداس ديموراليزي اداس ستريسي اداس دونك ني ميم يدنا ديال لاسوسياسيون لا ندارني كا دي بسيكولوغ اذا نسوي انت داك على البيرو يهضر سنتي خدمه كان الحصه باش يهضر او كيدس c'est le lien moral et puis dernier mathwali thamtou thniyon yghel khina men tsaf yghi ghlan ديران تزمارثيس وغال أردونيت ثمقر أغير ثمقر لهلاك الناس الكوراج لغني إرنو ياس إثم طفلني نظن الكوراج وثن أطاس إدي ديكش منك كان على الأسوسياسيون تيلا وين دعني قهل كن خمنت كسنت لسان لانت دل كونسير لانت دل تيريس على العنق الرحيم يديكش منك كان عارت دوكرينا وسعين الكوراج مي أمد نهضر أفرقاز الدينيغ إيواشو أرقاز ما رايه لك ثمتوث تسغيمي أرثماس ثمتوث توجو أرثما وبرقاز مم باسكو لهلك هكي بيغسون طلابغي وليش وين إكزمرن أذي قيم وليه الكارا ثمتوث ديما تسغيمي سرقازيس أرقاز إيواشو ما رايه ثمتوث ني سورتو ما سنين لو سان اس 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 فيرو هذا هو كذا يعني الشغل النظام ندي بوان دي تخدم هذه متيا خطر يعني العقليه في جمدانن الترفقا جمدانن ارتيغارا وكيك شمهات يعني ديون ديون وهور مقرن يد سماكار متينا بروفيسور ايمي قرب ان نسالي تدويلت هذا كلام النصايح اساكيان نهضر ذات تصرف لا سونسيبيزاسيون في ديبيستاج وكني في لاوين ورتجان تاري ما ننسن تضرح انت نادين تقفل وقفل ما راه كنت عارف نصايح نظن غا في سوزار في سوزار فينا غاينين فتاين نخدم هذه سوزار فينا يسعى زاد لاغني جوستومون سعى زاد مقران لو مود دو فينا سادير استزمر فينا غاينين من زمر نسنقص باغ اكزومبل المواكله كي نسي برا المواكله كي باغ اكزومبل سكون ابل لي فاست فود اكسترا اي تو ولا ليكسي دو فيوند روج كي كون مونج سادير سي اون بو ريفين ادنو غال شويه اون اليمونتاسيون ناتشورال. اما كان ست سنوات زيك. وايد زيك، سا سري اون بون شوز. اي بي ان بوان ثاني امبورتون سي لاكتيفيتي فيزيك. سادير ثورا نوالف داين نخشم دون ان سيركوي نبدا نخدم اون في با داكتيفيتي فيزيك سا انكوراج لوبيزيتي سا انكوراج ميم لي مالادي ميتابوليك اون دور دو كونسير يا الديابيت ليبرتونسيون ويديك كوك سي دو على سيدونتاليتي يعني nous allons nous à la tasse, on ne fait pas beaucoup d'activités. Donc, je conseille quand même toutes les femmes à faire d'ailleurs les activités. D'ailleurs, je crois que ce vendredi, il y a un marathon. Voilà, il y a un marathon qui est dédié justement dans le cadre du cancer du sein. Ça encourage les femmes à aller courir un petit peu. C'est une très bonne chose. ند البلانيكي صوت 2019 يضرا تصوت مغاري سوين وني زوبجيكتيف يدي سيرس كوس نجوج على فوق 15 نكوني البلان نور اللي تري زومبيسيو على خاطر نبغى الحاجه مخير ليديال يموضي نبغى دابور كو لو ديبيستاج هذه يخدم باغ اكزومبل سولاوين باش تصوت انت انا مساكيت باش تنكس لو سان تصوت انت على شيميوثيرابي على راديوثيرابي كيني سيرامور باللي يسمور سنة le cancer a duré une maladie non transmissible, c'est-à-dire il a le cancer en ayant à l'esprit que les choses elles s'améliorent. بصح مازال الحوايج تنخدم يلفو اننا نكمل جهدنا يلفو بزاف الخدمه كي لقدني ني ينعمل الحساب بودي تظنن لا معنى ينقص الحساب بودي تمتثن الكونسير سي تادير كو ديجا نكوني لا موربيديتي يعني اون امي اون بلاس دي ستركتور كي مازال نبدو نخدم نتخمم في لي سوان دو سوبور في لا بريزون شارج دو لا دولور الحوايج كينا كوك زي كيني ونتخمم على بزاف لاسن tous ces aspects l'aspect gini nhdar fi l'aspect psychologique ima modina dia sadia founa sis fehmen athiya thi wlhen
ديجا سا سي امبورطون حاجه العاليه صوغ ما لي زوبجيكتيف دكتور بوزيدان نصوغ لي زوبجيكتيف مي نكوني اون جو دي اون ريست امبيسيو اي اون اسبير اي اون ايم اون فو ترافايي بلوس باسكو يا انكور دي شوز ا فير اي يل فو لي فير افيك بوكو ديسبوار اي الحمد لله نو زافون بوكو داتو نسعى الطب نسعى لي ستركتور اي موضان النغ اي ماس نفهم فهمن الدوله النغ تاه في كيا غيد التاويل لي ميديا اثناء هيز النغ فوتر رول اي تري امبورطون دون لا سونسيبيليزاسيون دون لا زيكني اولا كي الكونسير وسيد نقرارا تورا تروحوا مدينه مدينه نقلي روحها تخدم ماراثون كونتر لو دي كونتر لو كونسير دونك ديجا سا سي اون افونسي تري امبورطون كيف مرتنا ونكين يطلبوا الشفاء ان شاء الله هي موضانينا شفاء السلام السلام الشفاء والسلام يعني موضانا كذا في التاويل هذا في يعني اين اين راهي في السن في السن اطن مساء غازي ولا انت قرا كيني عندنا يك اي موضانا سن ديال ربي يرك شفاء ان شاء الله اطنا كين الكونسير اكن اتزل ان طبات كيك في الناس لي بروفيسور كي ان الحق على ما اسم ان سيوا اديني ثم تزايريت يحبس وطن كين الكونسير ماشي كان ام كي يحبس عطاس نلموت ديالو هذا يحبس عطاس ديال الكونسير وديني جوغون ان غران اوماج لي ميديسان لي بروفيسور زاسنا كا بروفيسور او كال ايغلان كذا كي انتيغالا باسكو لو كان ديني سينيغ تنمير تيكني سينيغ ميرسي سي با سوفيزون اين هذا سينيغ سي با سوفيزون باسكو اين اللي يخدم ميموضان وزمير ديك فور ني ستيلو ني البحر ويتقد ديارا المداد وريكفو يارا او ندينا ثنمير ثنمير في ميني وتجميت تم قرانتي ميني اذ ذوك لي وينك مي شفاني قلنا سواطاس ريت مورثنا واذا كيف كان فوس المعاونه يديرنا ايغي لنسن ايوا كاني عرويني خدمن طبع ذيس فيتارات ايوا كاني اذعيون ايموضان لدغا احس ساكيا الحمله ثاكيا انه حس سيت خدم اي الفايده نتلاويني ولكن ساكي دا وين تسلخبار واذا اضروحنت او قبل اذيفات الحال وقبل ميا كان ما راه الكنتي ميا عطاس ايكتفني من عطاس عطاس ما رد فنت لهلاك كاع في ذيك الحال اذي ذاوية وذي حلو وذو غالن تغال ثو ذر نسن اما كي ثو غالن ثمينيا ان شاء الله غير ثو ذر ثم وستكمي ذا القديش من ذيتي ذو كلايقا فان مرث بروفيسور وكال عفين تخدم ذيتي ذو كلايقا وفان مرث امي غيد حضر ذاني غير ثذويلت ثذويلت اجين يرد شاف تسيرفيس يدي لهان سوداوين الكونسير ذي سبيطار نبني مسوس فان مرث دكتور بوزيدا شعرف كمينيا ديو تسيار الطبع نقلن لك البروفيسور زي توني ذي البلانيغيا نوس لوين تي يوذا ميا لطان ان الكونسير ثاني مرتي كنو مرا ايدي داني فنا غجا كون ذي لهنا الخير في ميبيث.